Yuav ua li cas koj thiaj li muaj kev kaj siab? Mloog na. Qee tug txawm yog tej zoo li tej hnub no yog tej hnub so uas luag yuav nrhiav me sij hawm mus ua kom luag kaj siab zoo siab, luag mus ua si tsheej hnub los los txog haj yam muaj kev nyuaj siab tshaj. Leej twg thiaj yuav pab tau koj kom koj dim ntawm qhov kev nyuaj siab? Leej twg yuav pab tau koj kom koj dim ntawm qhov kev uas ua rau koj ntxhov siab, ua rau koj lub siab lwj tag? Leej twg thiaj yuav pab tau koj? Tig los mloog kuv qhia rau koj hnub no. Kev kaj siab yog Tswv Yexus, nws yuav pab koj kom muaj txoj kev kaj siab. Cia li los thov ntawm Tswv Yexus. Tswv Yexus nws hais meej tias, tus uas ris ntsa hnyav hnyav, tej uas nej sab sab nej cia li los cuag kuv, kuv yuav cia nej so. Yog koj yog ib tug nyuaj nyuaj lub siab, lub siab lwj tag tsis pom qab yuav mus cuag leej twg, lwj lwj tag koj xav tias koj muab koj txoj sia no txov es tuag mus zoo dua. Nyuaj nyuaj lub siab vim raug tus hlub tso tseg, nyuaj lub siab vim yus niam yus txiv tsis to taub yus txoj me kev, yus txoj kev ntshaw, nyuaj lub siab vim lwm tus thuam thuam yus tias ua cas koj yuav me luaj lossis ua cas koj yuav rog luaj lossis koj yuav yuag luaj. Txhob tu siab. Peb los ua neej nyob lub ntiaj teb no, lub ntiaj teb no yog kev nyuaj siab xwb na, tsis muaj ib yam kev cia siab li. Yog koj tsis muaj los cuag Tswv Yexus, ces koj lub neej no koj nyob nyuaj siab ntsuav txom nyem ntsuav lwj siab tshaj plaws ua neej lwj siab, tiam sis txog hnub yus txoj sia tu, txoj sia tu nrho, ces tuag kiag ces dab muab coj nrov voog hauv ntuj tawg kub hnyiab, ces haj yam yuav txom nyem tshaj, ces ua neej nyob ib sim neej tsis muaj qab hau dab tsi hlo li. Tiam sis mas vim yog Vajtswv hlub hlub peb na, vim yog Vajtswv hlub hlub tib neeg ntiaj teb kawg nkaus li, nws thiaj txib nws tib leeg tub yog Tswv Yexus los saum caj tsheej los rau ntiaj teb no mas hais tias tus uas ntseeg Tswv Yexus ces yuav tsis raug kev ploj kev tuag, yuav tsis raug kev nyuaj siab nrho plawv, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis no na. Ces hnub no yog koj los cuag los ntseeg Tswv Yexus, qee zaug koj tias kuv ntseeg cas kuv tseem pheej nyuaj siab no, koj hais dag xwb. Tiam sis mas hais ncaj rau koj hais tias rau qhov koj twb tsis tso siab rau Vajtswv los kav koj lub siab ces koj thiaj raug kev nyuaj siab li koj xwb. Yog hnub no koj los txais yuav Tswv Yexus, koj tias Tswv Yexus, kuv tab tom nyuaj siab rau qhov no heev, kuv nyuaj siab loj heev rau qhov no, txog yam no, es thov koj muab kuv tej kev nyuaj siab ntawm no tshem mus, es thov koj pab rau kom kuv muaj kev kaj siab rau ntawm koj, es kuv ntseeg koj, kuv txais koj los ua kuv tus Tswv Cawmseej, es thov koj los tswj kuv lub siab, thov koj los kav kuv lub siab Tswv Yexus, kuv paub tias kuv cawm tsis tau kuv, kuv thov koj los nyob kuv lub siab, kuv cawm koj los nyob kuv lub siab, kuv ntseeg koj lauj, kuv ntseeg koj. Txawm yog nyob txog lub ntiaj teb no, tej kev nyuaj siab no los thov koj muab laij kom tawm mus, es kuv ntseeg koj ib hnub es koj los, kuv ntseeg tias kuv yuav tau nrog koj nyob, es thov koj pab kom kuv txawj kuv lub neej haum koj dej siab. Koj caw Tswv Yexus los ua koj tus Tswv, Tswv Yexus los nyob rau koj lub siab lawm, koj yuav tsis muaj kev nyuaj siab li ntag kwv tij. Kuv hais meej rau nej, tos kuv hais li no los vim yog kuv lub neej yav thaud kuv tsis cia siab rau Vajtswv, ces kuv nyuaj siab heev na. Kuv yog ib tug neeg, kuv mob mob laug, kuv yuag yuag thiab, ces yus tu siab lauj, tu lub siab lwj tag, tsis muaj leej twg paub li tiag kwv tij. Tsis muaj leej twg paub tau koj txoj kev nyuaj siab li tiag. Nyuaj siab tshaj plaws mas yog lauj, yus ib tug hluas, yog ib tug ntxhais mas xyov lauj, tsis muaj leej twg paub txog yus qhov kev nyuaj siab tu siab li tiag. Rau qhov tias qee zaug yus niam yus txiv lawv cem yus, qee zaug yus tus hlub dag yus, qee zaug ua rau yus tu siab tias cas yus tsis zoo li lwm tus, qee zaug cas yus tu siab tias cas kuv ho loj dhau, qee zaug tias kuv tu siab tias cas kuv ho me dhau, qee zaug yus tu siab tias cas kuv lub ntsej muag tsis zoo li lwm tus lub, mas kev tu siab puas tsav puas yam nyob yus lub siab mas lwj tag li, tsis muaj hnub kaj siab li. Ces mas hais txog thaum twg mas muaj neeg coob coob ntawm tej mas yus mus nrog luag tham ces yus thiaj li muaj qhov kev hais tias zoo siab zog. Ho dhau kiag li ntawd yus tsis muaj tib neeg nrog yus nyob lawm ces yus los tsev ces nyob ib tug ntsoos ntsoos pob xwb na kwv tij. Tiam sis mas vim hais tias peb tsis cia Tswv Yexus los kav peb lub siab es peb thiaj li muaj kev nyuaj siab li no. Es txhob nyuaj siab, tig los cuag Tswv Yexus. Nyob rau ntawm Phau Ntawv Nkauj tshooj 1 nqe 2 no nws thiaj qhia tias Tus uas tau txais kev kaj siab mas yog tus uas los kawm tus Tswv txoj kev cai ntsuab hnub hmo ntuj, mas tus ntawd thiaj yog tus tau txais kev kaj siab. Muaj tseeb, kuv kuj tau ua li ntawd, kuv kuj tau txais kev kaj siab li ntawd lawm, es kuv thiaj li qhia rau nej. Es yog tias hnub no yog koj yog ib tug nyuaj nyuaj lub siab koj tsis pom qab yuav hais li cas, hais qhia rau leej twg, tsis pom qab yuav mus xaus rau qhov twg, tsis pom qab tias yuav ua li cas yus thiaj kaj siab, caw koj los cuag Tswv Yexus. Koj los cuag Tswv Yexus, koj li hais li no xwb, ces koj kaj siab na. Yog koj yog ib tug ntseeg lawm no los yog yeej muab siab ntseeg, ho yog koj yog ib tug tsis tau los ntseeg Tswv Yexus no los koj cia li hais li no tias, Tswv Yexus, kuv paub tias kuv muaj kev nyuaj siab loj npaum no, kuv cawm tsis tau kuv, es thov koj los nyob kuv lub siab. Kuv ntseeg tias koj tus tub Tswv Yexus tau los tuag saum tus ntoo khaub lig, es kuv paub tias kuv yog ib tug neeg txhaum, kuv txhiv tsis tau kuv, kuv cawm tsis tau kuv, es thov koj los nyob kuv lub siab ua kuv tus Tswv Cawmseej. Es kuv ntseeg koj na Tswv Yexus na, es kuv txais koj los ua kuv tus Tswv Cawmseej os. Es thov koj pab kom kuv qhov kev nyuaj siab hauv kuv lub siab no, kuv tab tom nyuaj siab hais tias kuv tsis luaj li luag, kuv tab tom nyuaj siab tias kuv me, lossis kuv tab tom nyuaj siab tias kuv tsis zoo nkauj li lwm tus. Kuv tab tom nyuaj siab li no, es Tswv Yexus, lossis kuv tab tom nyuaj siab tias lwm tus thuam kuv, ho kuv tab tom nyuaj siab tias raug tus hlub tso tseg, es thov koj yog tus Tswv, thov koj muab qhov kev nyuaj siab ntawm kuv tsho mus, tsho tawm pov tseg mus, es thov koj muab qhov kev zoo siab ntawm koj, vim yog koj yog tus Tswv, yog tus lub hauv paus ntawm kev zoo siab, lub hauv paus ntawm kev kaj siab, es thov koj muab txoj kev kaj siab rau kuv, es kom kuv tau txais, es kuv ua koj tsaug, kuv ua ntseeg koj. Koj hais li ntawd xwb, ces kuv ntseeg koj, es thov koj los nyob kuv lub siab ua kuv tus Tswv Cawmseej, ua tus tswj kuv, ua tus kav kuv lub neej, kuv ntseeg koj Tswv Yexus. Hais li ntawd xwb, ces Tswv Yexus nyob koj lub siab lawm, ces nws yuav muaj peev xwm yuav pab tau kom koj qhov kev nyuaj siab ntawm koj ploj tag nrho. Ho yog koj yog ib tug twb ntseeg Tswv Yexus, ces kuv qhia rau koj tias, koj cia li hais li no tias, Tswv Yexus, thov koj zam txim pub rau kuv, rau qhov tias kuv twb yog koj ib tug me nyuam tiam sis mas kuv tsis cia koj kav kuv lub siab es kuv thiaj nyuaj siab li no. Tswv Yexus, thov koj zam txim rau kuv. Kuv paub tias kuv cawm tsis tau kuv lawm lauj, kuv kov tsis yeej qhov kev nyuaj siab no lawm lauj. Tam sim no kuv nyuaj siab txog qhov no. Hais kiag koj qhov uas koj nyuaj nyuaj siab ntawm koj rau Tswv Yexus na. Hais kiag koj qhov ntawm koj rau Tswv Yexus tias, kuv nyuaj siab txog yam no, es thov Tswv Yexus koj los kav kuv lub siab. Thov koj los kav kuv lub siab, thov koj muab txoj kev nyuaj siab hauv kuv lub siab no tshem tawm pov tseg mus. Es kuv ntseeg koj Tswv Yexus, kuv ntseeg koj tias koj txoj lus yeej hais nyob rau phau Ntawv Nkauj tshooj 1 nqe 12 qhia, nqe 2 qhia tias, tus uas tau txais kev kaj siab yog tus uas kawm, tig los kawm koj txoj lus ntsuab hnub hmo ntuj. Es kuv ntseeg koj txoj lus muaj sia li ntawd, es thov koj zam txim rau kuv rau qhov tias qee zaug kuv nyuaj nyuaj siab los vim yog kuv tsis mloog koj txoj lus qhia, kuv tsis nyeem koj txoj lus, kuv tso kuv lub siab no mus raws li kuv txoj kev xav es kuv thiaj li ntsib kev nyuaj siab no. Tswv Yexus, thov koj zam txim rau kuv lauj, es thov koj los kav kuv lub siab, es txij hnub no mus kuv yuav los kawm koj txoj lus, es thov koj pab kom kuv kaj siab. Kuv ntseeg thiab cia siab tias koj caw Tswv Yexus nyob koj lub siab tiag tiag lawm. Tswv Yexus pab koj yuav dim plaws txoj kev nyuaj siab ntag. Ntawm kuv tus kheej kuv kav hais rau nej, kuv nyuaj siab loj npaum li ntawd tiam sis mas hnub kuv los, kuv paub tias ua cas ua kuv thiaj li cas los kuv yeej tsis dim txoj kev nyuaj siab. Kuv thiaj tig los cuag Tswv Yexus, kuv thiaj li tau hais li ntawd rau Tswv Yexus. Es Tswv Yexus, thov koj muab kuv tej kev nyuaj siab hauv kuv lub siab no tshem tawm laij pov tseg mus es kom kuv muaj kev zoo siab, vim rau qhov koj twb yog tus muaj kev zoo siab. Koj yog lub hauv paus ntawm kev zoo siab, koj yog lub hauv paus ntawm kev kaj siab. Es koj tsis yog tus nyuaj siab, koj tsis yog tus lwj siab. Es yog li ntawd kuv twb yog koj ib tug me nyuam lawm, thov koj pab kom kuv muaj kev kaj siab yam li Vajtswv koj. Yus cia li kaj siab li tiag kwv tij. Ntseeg thiab cia siab tias Vajtswv yuav pab kom nej txhua txhua tus muaj kev kaj siab ib yam li ntawd na. Tso siab rau ntawm Vajtswv, tso siab rau Tswv Yexus, Tswv Yexus ib leeg xwb thiaj yuav pab kom koj dim ntawm qhov kev nyuaj siab. Tswv Yexus ib leeg xwb thiaj yuav pab kom koj dim ntawm qhov kev lwj siab. Koj yog ib tug tub, koj yog ib tug ntxhais, hnub no koj nyuaj nyuaj siab lawm, tig los cuag Vajtswv, Vajtswv yuav muaj peev xwm pab tau koj dim ntawm qhov kev nyuaj siab. Tsuas yog Tswv Yexus ib leeg xwb, dhau ntawm Tswv Yexus lawm ces tsis muaj leej twg yuav pab tau koj qhov kev nyuaj siab ntawm koj li na, cov tub cov ntxhais sawv daws. Es tam sim no nyob rau lub ntiaj teb uas ze hnub uas tus Tswv Yexus nws yuav rov qab los na, kev nyuaj siab loj tshaj plaws li na. Yog tias koj tsis los cuag Tswv Yexus, koj tsis los thov Tswv Yexus pab koj, ces koj yuav tsis muaj ib hnub kaj siab li. Qhov kev nyuaj siab ntawd muaj peev xwm yuav muab koj coj mus poob rau txoj kev txhaum. Yog koj tsis los cuag Tswv Yexus, ces txoj kev nyuaj siab no yuav muab koj coj mus poob rau txoj kev txhaum thiab. Es yog li ntawd hnub no koj yog ib tug tub ib tug ntxhais, Tswv Yexus nws hlub koj kawg li na, hlub koj heev li. Es yog li ntawd cia tig los cuag Tswv Yexus, los nyeem Vajtswv txoj lus, los hu nkauj qhuas Vajtswv, muaj kev nyuaj siab tsis txhob ua siab deb. Hu, yog tias leej twg nyuaj siab dhau tsis pom qab li cas ua los hu xov tooj rau kuv, kuv yuav muaj peev xwm, kuv ua tsis tau tab sis Vajtswv yuav siv kuv lub qhov ncauj txhawb tau koj lub zog dhau ntawm qhov kev nyuaj siab. Ho yog tias muaj tus thawj coj xib hwb nyob ze koj los qhia koj tej kev nyuaj siab rau nws, nws thov Vajtswv pab koj, koj yuav kaj siab. Ho dhau li ntawd peb cia li txhos ntua caug, peb thov Vajtswv pab peb yuav dhau ntawm qhov kev nyuaj siab. Es txhob xav txog qhov kev tias kuv yuav tuag, txhob xav txog qhov kev tias o nyuaj siab li no ces kav chaw ua ib siab, ywj li ywj lub siab mus ua txoj kev txhaum, txhob li ntawd. Ua li ntawd yuav rau peb plaj ntawm Vajtswv thiab thaum kawg peb yuav raug txoj kev txom nyem tshaj plaws. Cia li los cuag Vajtswv, Vajtswv nws yog tus hlub koj heev li. Vajtswv nws tsis xav cia kom koj nyob rau txawv txoj kev nyuaj siab na. Vajtswv xav kom koj yog ib tug uas nyob ntawm qhov kev kaj siab, yam Vajtswv yog tus kaj siab. Yog li ntawd cia li los cuag Vajtswv na, cia li los Vajtswv, los cuag Tswv Yexus, los thov Tswv Yexus pab rau koj, koj thiaj yuav muaj kev kaj siab thiab yuav dim tau qhov kev nyuaj siab xwb. Yog tias koj pom tau tias qhov no yog ib qho uas tseem ceeb rau ntawm koj ces thov koj ho xa mus rau koj tus phooj ywg lossis cia siab rau koj tej phooj ywg tau hnov kom luag thiaj muaj kev kaj siab ib yam li koj thiab, kom luag pom tau tias Tswv Yexus yog tus muaj kev kaj siab, luag thiaj yuav muaj kev kaj siab ib yam li koj thiab. Es ua tsaug ntau, peb cov tub cov ntxhais sawv daws, thov Tswv Yexus pab rau peb kom peb muaj kev kaj siab ntawm Tswv Yexus. Es thov Tswv Yexus nyob nrog nraim koj, thov Tswv Yexus nyob nrog nraim kuv, peb txhua txhua tug kom peb muaj kev kaj siab hauv Tswv Yexus. Txog hnub nws yuav rov qab los ces nws coj peb mus nrog nws nyob saum cov tsheej ces hnub ntawd tau kev nyuaj siab, txhua txhua yam kev lwj siab, txhua txhua yam kev nyuaj siab ploj, yuav tsis muaj ib zaug nyob saum Vajtswv teb chaws. Ces thaum ntawd saud yog muaj kev kaj siab xwb. Es peb cia siab rau Vajtswv na, Vajtswv nyob nrog nraim peb txhua txhua tus, ua Vajtswv tsaug.